Aduh, Yang, jangan pergi, Yang, jangan pergi, Yang, jangan tinggalkan aku, Yang, jangan tinggalkan aku. Please, Yang, please, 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 please. Apa jangan tinggalkan daku? Munyin ibané dogén makudus malepuk pesu andus. Misi manis ngorang yayang-yayang. Sing kodag waké nu makereng-kerengan ngayahin nak muani cara iba. Tiban-tibanan waké sabar ngayahin bikas ibané. Mamanjak di umah ibané. Dong kéné balesan ibané tekén waké. Wakéné manusa, ngelah pangrasa. Buron tolih iba waké. Jak seenak jidatné iba nyakitin waké. Cendak waké bakal mulih. Anak bisa abis masih kesabaran wakéné dadi anak luh, kadén iba sing. Bes-bes iba nyakitin waké. Sorry, Yang, sorry, Yang. Beli tobat jani, Yang, beli tobat. Kapok, Yang, kapok. Ah, jani mara iba ngorang tobat. Disubané carik telah, tegalan telah, kayang tongos ané pulesin iba suba jani magadé. Mani bisa-bisa kayang cawat ané saluk iba ento bisa madep. Utang makacakan dini ditu cara luu. Anggon iba nguruk song brerong. Ulian iba kepincut nyayangin mitran ibané I Léli ento. Dong, kanti sing inget kén pianak kén somah tur ngalahin umah. Ulian ngepongin barang bangka ané ngaé rumah tangga benyah. Cendak waké bakal magedi. Aduh, Yang, jangan, Yang, jangan, Yang. Aduh, nasib, nasib, nasib. Aduh. Aduh, Ngut. Jeg enak tenam idup cainé, Ngut. Jeg setiap hari cai ngidang main game lonto. Cai sing nawang gumi suba makiré uug né, Ngut. Gumi apa uug, Man? Nyoman cara ari ramal ari tenung duén agemé. Sementara ngramal nasib Nyoman padidi, Nyoman tusing mampu. Jeg cengkah-bengkah brekak nagih ngramal gumi. Mon yan sing cai main game, mon cai mabalih apa to, Ngut? Bah, tawang waké ci, Ngut. Pasti cai mabalih cewek-cewek ané miskin-miskin to, Ngut. Oh, ané misi egal-egal to, Ngut. Cewek miskin apa maksud Man, Man? To apa, Ngut? Cewek ané di TikTok-TikTok ento, ané nganggo pakaian bedik-bedik ulian lacur nénto. Arah, otak Nyoman jeg mula ngeres, jeg pragat ngramang TikTokan duén. Mon apa alih-alihin cai sibuk di HP to, Ngut? Anu, Man, icang ngalih-ngalihan, koné jani suba ada channel Ceng Blong baru, Man. Dadi sing tepuk-tepuk cang ban ngalih di HP, Man. Oh, masalah ento. Dadi tilulit ja otak ciné, Ngut. Yan unduk ento waké takonin, Ngut. Jak ketik duén di YouTube Ceng Blong Generation. Jak pasti tepuk. Ditu ditampilkan kreativitas-kreativitas dalang-dalang muda. Tujuannya untuk memberi ruang kepada para dalang muda untuk menunjukkan potensinya. Langsung duén tonton dan dukunglah kreativitas seniman muda kita agar mereka lebih bersemangat dan ingat subscriber. Wéh, subscriber, subscribe. Auto bo, auto bo, Ngut. Tapi ngomong-ngomong, anak kéngkén kasus belin cainé délem to, Ngut? Dadi jeg tegang meregang, cara makiré perang dunia ketiga ja asan rumah tanggané. Anu, Man, biasalah, Man, urusan permitraan, Man. Sudah habis mirib encang kesabaran somahné luh menahan penderitaan. Aw, Ngut, termasuk kuat tur sabar masih Bu Irik menghadapi sepak terjangé Mélem, oh. Anu, yan waké to dong suba merasa masih jelék dadi nak muani, Ngut. Man? Iya buin, sangetan bereken tur jelék buka léklék. Apa makejang anak muani-muani sifatné kéto, Ngut? Ada nak out kelorné kéto, Man. Di luaran sana masih banyak ada laki-laki yang baik hati dan baik budi, Man. Setia, cinta, dan perhatian dengan keluarga, Man. Contohné nyén, Ngut? Icang lah, Man. Perhatian apa pedan cainé, Ngut? Kala jani nu dini di Siskamling keluyuran genyerang-genyereng nénténg gitar ngurik HP. Tapi icang kan sing sejelék I Mélem, Man. Anak mula kéto, Ngut, semut di seberang lautan aluh ban nolih, tapi gajah di pelutuk mata sinah sing tepuk. Ah, dong kéto, Man. Anak bakal pulang kampung ceritané to Bu Erik jani to, Ngut. Awi ya, Man. Keluarga suba kadung broken, Man. Kéweh icang ngurusin, i Mélem jelema mula sing dadi orahin. Yén dadi té keles, Ngut, cang nutur bisa keles, Man. Nyak cara sengaké. Engkén? Pegat benang aluh ban nyambung. Né belah batu kudiang ngatepin. Luka tubuh nang idang itungin. Né luka ati apa obatné, Man? Bu Erik atinya sudah kadung luka, Man. Masalahnya kan anak sekarang dadi korban, Ngut. Bukan anak saja, Man. Semua jadi korban jani, Man. Kayang keluarga hancur lebur, berantakan dadi korban. Ngelah adané benyo harga diri dadi lelaki, yén suba kéné unduké. Pidan yén inget-inget ente, Ngut, woi sombong né Mélem tuli waké, Ngut. Maksud mané? Negakan mobil mewah, misi makaca selem, bungutné melepuk cara knalpot truk diesel. Di sampingné misi cewek cantik celing tur bening, asané jeg ia duén ngelahan gumi to, Ngut. Jelema suba semaput keliput, otakné suba buut semrawut, Man. Kadung suba kena munyi manis. Ento suba madan yayang lelik koné adané, Man. Nyén, Ngut? Yayang lelik, cewek simpané Mélem uli dauh tukad. Né setata meres tur meseng idup Mélem luar dalam. Makané Mélem jadi tinggal ampas-ampasné duén, Man. Kanti Mélem ngadep carik, ngadeang umah. Kayang mas-masen somahné jumah, kedas maglanaran buka silap méng buta, ulian makejang madep. Méh, Ngut. Koné dingeh orta I Mélem rencanané bakal madiksa dadi sulinggih, Ngut. Men engkén kelanjutan berita to, Ngut? Nas bebedag, Man. Pebedik kan ngugu anak buda-buda, Man. Munyi anak buda bakat dingehan. Kayang iraga nyanan bareng bisa inguh buda. Tukal kéngkénan nagih dadi sulinggih cilekotokné, Man. Anak dadi sulinggih ento patutné hobine muka kitab suci sastra agama, Man. Man? Né Mélem nu patuh hobine cara Nyoman cara icang. Demen muka HP malih goyang janda matiktokan. Ané nganggo pakaian ngirit menjepit ento. Dong sing nyanan ané orol tur ngeres duén ané makapot di tengah getué. Oh, Ngut. Tapi yan pikir-pikir, masan sing ada gaé cara jani kéné, Ngut. Luung masih asan yan iraga maan ngomong jelék timpal ke kéné, ya, Ngut. Yan suba nguntit jelék timpal mula jeg asik ya asan, Ngut. Jeg puas asan ati ya, Ngut. Walau yan jelék iraga omong kén timpalé, jeg nadak ba panes basang maulad. Mula kéto ya fitrah iraga dadi jelema, Ngut. Jeg suargan asan ati yan maan ngomong jelék timpal. Iya, Man. Apang tusing iraga digosipkan orang lain, Man. Jani jeg suud dén suba iraga masih ngomong jelék timpal, Man. Masalahnya, semua manusia punya kisahnya masing-masing. Anak waktu terus berjalan, hari berganti. Masalah yang iraga hadapi pun terus silih berganti, Man. Kisah iraga pun terus berjalan. Sing kena ben, Man. Men beneh duén ben iraga terus malaksana. Intiné jeg iraga ajak makejang setata mawas diri dén terus, Man. Tumara cocok asané, Ngut, daripada iraga ngomongan masalah timpal, jeg luungan masalah iraga, iraga gendingan jani, Ngut. Magending buin, Man? Ya jelas lah, Ngut. Apang sing pocol cai kemo main nenteng gitar. Gending apa jani, Man? Pukul gendingané, gending né kén Rai Supeni to, Ngut. Rai Supeni, da jenis Su, Rai Peni dén. To penyanyi Bali to timpal icang uli Sukawati to, Man. Béh, jeg nadak cai aku matimpal mara anak terkenal. Coba ja pisagan cai ada tiwas nektek to. Jeg nadak suba cai nutup ati, nutup mata orang sing kenal. Lagu encén to, Man? Ané misi kletak-kletik to, Ngut. Ané jadi sedeng spiral to, Ngut. Spiral, viral. Ah, aduh, suba. Oh, lagu sing lampug ento, Man. Béh, lacur san gending to. Koné lagu tentang kita, Man. Ao nyak asan, Ngut. Ya, lanjut. Mantap, cuy. Tot, diang pianake plalian, nanging tusing ngidang, tiang tondén gajian. Tot, ngajak kurenan ke salon, mara tiang buka, isin dompété bekaon, kalingké ke salon. Diang pianak plalian. sehang. Tit, ada munyi kletat-kletit, kadén nak terep makirig, kilométer listriké ngeling. Ngis, jeg makita manangis, kal majalan magaé, motoré sing misi lengis. Kanggoang jani buin tiang maulahan, kapisaga sampingan. Coba tiang kapisaga dajanan, nyén nawang ia nyak masilihan, ada lacur tusing maan. Kenehé luung, tiang ngidih tulung, ada lacur tiang katundung. Coba tiang kapisaga delodan, nyén nawang ia nyak masilihan, astungkara tiang maan. Nanging tiang makesiab, ia ngorahang 5% per bulan. Alon nak ngorahang, pipis sing bekelang mati. Nanging yén sing ngelah pipis, rasané cara mati. Widi-widiana ngorahang, mati sing mabekel empugan. Nanging yén sing ngelah empugan, ngadénan pakasuargan. Éngkén asana gending waké dusan to, Ngut? Bo mantap tué to, Ngut. Aduh, Man, masih nu agak serenang-sereneng, Man. Cara nak ayan-ayanan. Wéh, boleh-boleh, enti cara ayan-ayanan. Tapi maklum lah, waké Ngut, waké kan sing penyanyi. Yén gending waké nyanan luung kan bisa penyanyi asli, bisa tersingkir sing laku-laku. Nak masalah situ, Man. Raga kan sing dadi merebut rejeki orang lain, Man. Nak kanggo anggon hibur duén. Mauné idup suba kéweh kéné, Man. Alih-alih masih suba makejang kéweh, tumudiang buin raga nyemak gaé kéweh-kéweh, ngurus barang bangka cara mélem. Ngurus keluarga duén jani raga suba pusing. Buin misi ngurus céwék di samping. Oh, Ngut. Kayang grup WA waké jani sepi lidik, Ngut. Maksud mané? Biasané jeg ramé duén timpal ngirim komén di WA, Ngut. Ada komén kéné, ada komén kéto. Semengan suba ada komén di WA, rahajeng semeng, ngiring wédang dumun. Jeg makejang apik nyapatin. Jani jeg sepi lidik, sepi jangklep, cara jangkrik ketabin, Ngut. Sing ada berita apa? Anu, Man, isin dompété suba liu ajak suba pada puyung, Man. Alih-alihan kéweh. Kayang isin dompété suba jani bareng kena ketular nama virus, Man. Makané sing maan sempat boya nu komén-koménan, Man. Oh.